Toma el pétalo 3. Colocar frente al pétalo 2. Aplica silicona en su parte opaca. Necesitamos cinta satinada anaranjada, cinta satinada verde, paliglobo, encendedor, tijera, pistola para aplicar silicona, cinta floral, alambre delgado. Toma la cinta anaranjada. Por su parte opaca, dobla una punta hacia el centro, sin llegar al borde. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado hacia el centro. Pegar. Dobla hacia el centro la punta del otro extremo de la cinta. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado hacia el centro. Pegar. En total son 15 pétalos. Toma el pétalo 1. Aplica silicona en su lado satinado. Coloca el paliglobo. Y enrollar. Toma el pétalo 2. Aplica silicona. Coloca su centro donde se cerró el pétalo 1. Toma el pétalo 3. Colocar frente al pétalo 2. Toma el pétalo 4. Su centro colocarlo en el borde del pétalo 3. El centro del pétalo 5 va en el borde del pétalo 4. Repite este mismo procedimiento con los siguientes pétalos. A partir del pétalo 11, su centro debe estar en medio de 2 pétalos anteriores. Repite el mismo procedimiento con los siguientes pétalos. Así se ve por arriba, así se ve por debajo. Haremos los sépalos. Toma la cinta verde de 2 por 1,5 centímetros. Dobla en 2. Cortar con la forma de una hojita. Sella el borde con el fuego. Y dar forma a la punta. Aplica silicona en su parte satinada. Pegar debajo de la rosa. Toma la cinta verde de 8,5 por 4 centímetros. Dobla en 2. Cortar con la forma de la mitad de una hoja. Hacer pequeños cortes en el borde. Sellar el borde con el fuego del encendedor. Y marcar también las nervaduras.
Con la cinta floral, forrar el alambre. Y pegar en la parte de atrás de la hoja. Forrar el paliglobo y agregar la hoja. Haremos una flor más pequeña de 8 pétalos. Es una rosa que recién florece. Seguir los mismos procedimientos de la rosa anterior. Haremos los sépalos. Toma la cinta verde de 3 por 1,5 centímetros. Dobla en 2. Cortar con la forma de una hojita larga. Sella el borde con el fuego. Aplica silicona en su parte opaca. Pegar debajo de la rosa. Repite lo mismo con los demás sépalos. Agregar la cinta floral en el paliglobo. Y su hojita. Haremos el botón de la rosa. Toma la cinta anaranjada. Pegar de esta manera para formar un conito. Toma un papel delgado, puede ser papel higiénico. Enróllalo en el paliglobo utilizando silicona. Coloca encima el conito. Pegar. Pasar el fuego al encendedor para darle forma. Haremos los sépalos. Toma la cinta verde de 3 por 1,5 centímetros. Dobla en 2. Cortar en forma de la mitad de una hoja. Sellar con el fuego del encendedor.
Aplica silicona en su parte opaca. Pegar sobre el botón. Repetir lo mismo con 3 sépalos más. Agregar la cinta floral al paliglobo y una hojita. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.